Üks väga sage põhjus, miks mõni tee remont on seiskunud, peitub maa all. Nimelt pole üldse haruldane, kui pärast kaevetöid selgub, et maa all on üllatuslikult mõni trass, mis jääb plaanitud ehitusel ette. See tähendab, et ehitus tuleb ümber projekteerida ja seni kaua siis tööd seisavadki. Maa-alus on maailma parem tundmaõppimine linnades on sel ja mitmetel teistelgi põhjustel üks oluline teema, millele keskendusid Tallinna Tehnikaülikoolis toimunud linnaarengu konverentsil nii meie kohalikud teadlased kui ka eksperdid mujalt. Probleem on selles, et me ei näe sinna ja me ei tea ju, mis seal täpsemalt toimub. Me võime oletada ja teatud kohtades lahti kaevamistega me sinna ka näeme, kuid need andmed ei kipu meil salvestuma kuskile, et me teaksime ka tulevikus, et mis me sinna maa alla siis panime. Või noh, need andmed ei ole ütleme piisava kvaliteediga, mis meil oleks vaja, et targalt seda maa-aluste ressurssi hallata ja majandada. Kuidas seda lahendada, täna veel ei teata. Kuid huvitatud osapooli on palju. Näiteks Paljassaarde rajatav Hundipea asum on alustanud haljastuse planeerimisega, ent samuti ka puude ja põõsaste istutamisega võivad maa-alused trassid plaanidele ette jääda. Hundipea me alustasime arendamist natukene teisest otsast. Et selle asemel, et nüüd minna suure hooga, eks ole, majasid ehitame, siis nägime, et üldse enne majasid on meil tarvistada rohelus sinna tuua. Et need, kui me ka üks hetk neid majasid hakkame ehitama, siis need esimesed inimesed, kes sinna nendesse majadesse tulevad, tunneksid ka ennast mõnusalt seal. Peale selle ootab Hundipea arendusteadlastelt ka tarka nõu selle kohta, kuidas nõukaaegsetest ehitusmaterjalidest tehtud Paljassaare maju ehitada energiasäästlikeks hooneteks ilma, et peaks neid lammutama.